Nag-snow sa labas. Tingnan natin, kaya natin. Woo! Look, Mia! It's snowing! Look, Mia Page! Woo! Parang nawala yung ginawa nila. Daddy, where are you? Mia! Look! Nagsusnow naka-t-shirt. It's snowing! Hey, Mommy, you did it different. Woo! Is it so cold? Let it snow, let it snow. Snowing, Mia. Thank you, Lord. Halika, picture ako kayo. Eh, okay lang po. Naka-live po. Sorry. Nakalive pala. Thank you, Lord. Uy. Let's go inside. Snow. Ah. Ang lamig. Hindi ka na giniginaw, ha? Hindi na giniginaw. Baka makuberan yung ulo ng snow eh. Snow. Wow! Boom! Baby? Baby! Lamig. It's white outside. Mia. Oh, hawakan niyo si Mia, madulas. Madulas. Naku, mababasa yung sapatos natin, Mami. Hindi tayo nakaano. Mababasa, dalian nyo. Bebeng. Dada sa front. Dun. Mababasa yung sapatos. One, two, three, Hi, Pet! Hi, Pet! Grabe. Thank you, Lord. Napaka-bad mo. Grabe. Maganda yung snow ngayon. Opo. Happy siya sa snow. Opo.